Me winyo kwena onyo lok ma a bot. Lawi odi me Acholi, Rwot David oneno acama me aryo. Dong man cawa ma dong dano dong odiyo woko ma aloko ento dong me cwalo Pe dong atye ki lok mapol, ento dong me lwongo lawodiwa wek omi lok mo macego cego bot lwak. Apwoyowu. Ladit Minista me Kumalo me Uganda, Rwot me Lango kacel ki Rwot me Lugwara, Rwodi me Acholi ducu, Won kom me ot kal pa Ira kacel ki jo otta ma gitye kany, wun lwak me Acholi ducu, amotowu dok ajolowu i nino deyo pa Acholi matin. Apwoyo twatwal ribbe mewu i nino matin. Pien ni nino deyo pa Acholi wan ocako i mwaka alip aryo ki aparaabiro me tic kwede me ngine pa wan Acholi me neno ka kwer ka ma omyero wan macalo Acholi wacung iye. Oweko lutela me i Acholi ducu i mwaka-ni caa-ni gin gumoko ni nino deyo pa Acholi myero obed tye. Pe ngat omyero obed otam ni meno obedo tam pa Rwot Acana kene, ento obedo lutela me Acholi ducu, lumemba me palament, ludito dini, rwodi kacel ki wegi kom abic en aye ma gin gumoko. Dong deyo pa Acholi kiketone me acel okonywa ki roco tekwarowa pien wan wabedo i kare me lweny pi kare mapol. Ma wun wungeyo kit ma wabedo ka kwo kwede tekwarowa orweny tutwal dok mukene bene orocce. Tekwaro mukene manyen bene obino oridde odonyo i kinwa ma kit ma nene owinyo ladit minista bene waco. Wan wajolo tekwaro mogo ata. Man obedo pi lok me lweny ma obedo i kinwa kany pi mwaka malac. Wanongo bene ni nino me deyo pa Acholi omyero okony wan me ngiyo kit peko mapatpat ma wan watye kwede i lobo Acholi kany wek en ki nino deyo pa Acholi-ni Wakatti ki lok iye, wakatti ki yo kit gin ango mumyero kitim. I mwaka-ni, wan wakatti ki mwoc onongo ni me dongo tekwaro pa Acholi ki neno kit me alokaloka me nyayo lonyo i cing dano, tutwalle kun nongo waneno kwede tic pa gudo. Nino me deyo pa Acholi bene waketo ni wek okonywa me oto dano me bino i Acholi, wek dano obin onen ber pa Acholi, dano obin onen ka lok me cato wil i Acholi, wek gin gukelliwa cente ki lonyo mukene i Acholi kany, wek lunen piny ki lurot piny bene gunen Acholi ki okel dongo lobo me kabedo mukene ma kiroto nyo kineno nyo kabedo mukene me tekwaro ma kitiyo kwede. Dong pi man, wan wangeyo ni peko tye madit kombeddi tutwal i Acholi. Peko ma tye i kinwa kekenwa macalo wan lwak ki lutela, macalo lutela i kingi kekengi kacel ki luloc. Peko madit tye kombeddi i kin lwak nyo i kin bulu, pien pol kare wan wabedo ka koko i kom bulu ento pe wanyutigi yo. Ka inongo kacokke ducu kom kare-ni, inongo dano tye ka koko i kom bulu ni bulu tye ka mato kongo, bulu tye ka lweny, bulu tye ka kelo mon con, bulu pe gitye ka tic matek, ento ngate mo ma katti ki lok ni bulu wun wuweke. eni otim kit man polle peke. Pi man an amito wacone ni wan macalo Ker Kwaro Acholi kadi bed ni onongo gwoko ni dano tamo ni wan pe wabedo cok cok ki bulu, wan omito wamed kerowa me kelo bulu cok cok ka ngetwa wek waniang gin maber, wanong yo bene maber me konyogi wek gin gukwo kwo mupore ma kite maka gibedo luleyo kor kaka tyenwa. Pi man an amito wacone ni i mwaka manyen ladit minista in ingeyo coc ma an acwalo ci boti. Amito ikonywa wek ite ker kacel acel wan odwong bulu wagurgi kacel walok kwedgi gin gulok kwedwa wek ka wacak ki ka kenyo me neno yo ango maber me konyo bulu. Angeyo kombeddi peko ma tye ka diyo bulu en aye lok me tic. Angeyo gamente tye ka konyo bulu ki jami mukene matino tino ento adwogine tutwal peke. Man kit ma an aneno kwede en aye ni nen calo nongo kitye ka konyo bulu kare mogo ma nongo pe rwatte ki mitigi ci omyero wabed kacel ki bulu me neno kit gin ango ma kiromo tiyone madii i Acholi kany. Lok mukene ma dano myero onge en aye lok me peko ma orumo wan Acholi kany. Komedde ka wun wuneno i wang lobo ducu mudok tung kumalo kany ki Cudan ma kupiny mudok tung i Karamoja en aye ni jo ma gitye kunnu gitye i kwo malit tutwal pien ni lonyo ma meggi macalo lee wa ki kwogi wa ki jami mukene ma gin gitye kwede. Jo ma a ki woko gitye ka lanyone oko dok gitye ka mayone. Amito apwo ludito dini me i Acholi kany pien kombeddi gin guketo lega me kuc tye ka wot anyim. An dong abedo i adek ka kine dwe aryo nyo adek mukato i ngec kacel ki rwodi me Acholi. Wabedo i Adilang, kabedo ma kilwongo ni Kamurono, wabedo i Madope, lawor maka en wabedo lukung. Ci ange en lakit peko ni eni tye i wang lobo ma omako wa lwak ma gia ki i Amur. Peko ni eni en aye peko me lonyo ma wan Acholi watye kwede, ma kombeddi lwak ma gia ki woko gitye ka bino pien wan pe wacung matir, pe watye ka neno lonyo ma wan watye kwede ni calo gin ma pire tek. Lonyo ma an amiti dano pe otuk kwede en aye lonyo me ngom. Ngom wan otiyo kwede wek wan onong lonyo, wek wan odony. I lobo pa jo mukene ngom dong pe nonge. I lobo pa jo mukene ngom tye i cing gamente. Ci wan kany pud watye ki gum ni watye ki ngom ma twerone tye i te cingwa dok wadoro i kit me tekwaro me Acholi. Ci kiwek lanyo ngom, pud waweko lurok obino kany kibalo bunga. Kombeddi kidonyo i ngom madwong kene i nyom ma wan onyomme-ni, tyen lokke gityeko ni weng. Jami ma wan watiyo kwede-ni weng tyen lokke bene tye. Ci lakodi nyom ma kom kare dano tye ma gicito doko calo gin me cato wili, omyero wanenu ni pe wamedde kwede. Dano tamo ni yomo cwinygi ento tye ka loko kitwa ma pe tye maber tutwal. Pienne kombeddi nyom bene dano dong gingolo kit wel mo keken dok gingolo kit jami mogo ma omyero bed pe opore i kit me tekwaro me Acholi. Ci meno jami ma omyero wan wanenu ni watemo jwakone mot mot. Omyero wanen ni wajingo odiwa matek pien odiwa en aye guti madit pa wan Acholi ki pe lobo me Uganda. Ka ineno paco mo can tye iye, peko tye iye, nyo tim maraco calo kombeddi me gero me ot, bedo ki lutino matino, ci omyero wunge ni nongo guto-ni enoni pe tek. Ma nyutti ka jami enoni tye ka timme i Acholi kombeddi, wan Acholi nongo watye ma goro. Ka wan oketo lutino matino wan onywal kwedgi, myero wange ni nongo watye ka neko lutino enoni aneka. Aniang bene ni kombeddi gin ma tye ka timme marac en aye jo ma gingeyo piny, jo ma gitye ki cente, jo ma gukwano, ginongo lutino anyira matino, gipango wigi ot, gibedo kwedgi, ento ka latin ca dong yac dong giweko dong kiringo oko. Meno ni enoni rac mada ma tye ka kelo peko mapol. Koni latin ma kit eno ka awaci dok paco kiryemo oko. Ka awaci dok paco ki latinne ca kodi abol abol me lok pa ngom ki kabedo gibedo tye. Ci omyero wakwoyi wunu kwo mupore. Ma macalo lutela ki luloc myero wan wabed lanyut maber ki lwak. Ento wan dok pe walokke me bedo ka kwo i kom lwakwa macalo nyogi ma camo pyer dano. Man eni jami maraco ma an aneno tye ka timme i Acholi. Kombeddi wan Acholi watye ki can. Jami mapol tye obwoyo komwa ma pe waromo timone maber. Ento wek watim maber, myero wan wamak tic aye matek. In iti matek, inong cente ma a ki i ngom nyo ki cato wil ki jami mukene. Nen kong tekwarowa. Tekwarowa ni ebikelo cente i cing dano. Kekene wan peya wayubbe maber. Ka wan oyubbe maber, myel ma kit ma eni lunen piny ma gibino ka karene oromo kinyutigi camwa ma gitedo, gin gibino gicamo camwa kany. Man macalo lunen piny ma gibedo gicito calo tung pa raa-gi kuca ki ma gicito calo kidebogi-ni, ka gikato ki i dye acoli kany gingweco ngwec mabor ma pe nongo gunongo kit gin mo mapat. Ki kunnu nongo guneno lee, ki woko kany omyero gunen tekwaro. Ento jo mo ma gugure ma kingeyogi ma kiromo cito botgi nyo kiromo cung botgi peke. Meno yo mukene i kit me tekwaro ma wan waromo ryemo kwede ki can ma wan watye kwede. Tic matek mukene en aye pito jami ma rii. Komedi wan wapito jami ma omyero wapit mwaka ki mwaka. Omyero wacaku pito jami calo mwanyi, jami calo kokoa, jami ma rii olo mwaka ma in dong ibedo ka gwoko mere tere agwoka keken. Jami-ni egoni gitye ki lim mapol ma ka in inongo kede eka acel nyo aryo keken in iromo kwo iye, nyig yat mapatpat ki jami mukene wek okwany can woko ki i odi ki i gangi wa ducu. Ka wan can pe botwa, wan odongone kenwa. Omyero an awacciwu tin ka maleng ni kitwero jok ajok, kitwero timo jami mapol ni me konyo wun Acholi. Ento myero wunge ni gamente madit timo jami ma kit eno, ento bene pe romowa. Ci pe waketo cwinywa i kom ajogi cente ma kirayo araya ene ni pi konyo wan. Myero wan wamaku matic wanenu kit alokaloka mukene ma wan okelo i komwa kekenwa. Ka wan wagure maber, waromo nongo kit yo me kelo alokaloka. Lapolle, dog kaka ducu, wun wutye ki jami ma wuromo timone maber. Ka idok tung lamwo ka eni pol kare giwaco ni nyim cek maber. Ma nyutti ka nyim cek maber, inong ki jami mukene, kicak puro labolo, kicak puro nywanyi, kicak puro kokoa, kicak puro ki jami mukene ma komedi gitye calo macadamia ki jami mukene-ni. Wek alokaloka obed tye botwa. Ma nyutti kaka ni eno ma gitye kono en calo pala bek nyo kono pa dibe nyo kono agoro, omyero ludito kaka okony dano me guro dano me yero nyo ki me loko kit omyero kipur kwede pur wek jami ma kite mako acel okel alokaloka i cing dano ducu. En lakit ribbe ma kit eno omyero kaka acel acel gutore niking Kombeddi kaka dano tye ka yeco tii-gi kit ma igi mito. Ngat mo keken ka obino yeco i kaka, kelo lok ma en mito, tiyo ki kaka, gire mako doko maber nyo marac kaka dong iye. Omyero kaka wun wunge ni wun wujenge i kom Rwot. Kombeddi wun wuweko rwodi ata, rwodi gitye ka nenowu anena ki wanggi, ento pe bibedo maber. Ludito kaka wun omyero wunge ni wun lutic pa rwodi, pe wun lutic pa jo mukene. Omyero wuti ticwu ma lubbe ki lok ma nongo Rwot oye ki lok ma nongo Rwot tye ki ngec iye. Ci meno eno ni, wan macalo Acholi wabikati ki mitiwa ki jami ma wan mito timone ma nongo wacung iye ducu weng kacel, ci bikonyowa atika tika. Peko ni en ma wan wawaco gi ni peko ni twero lokke ni weng. Ento gin ma myero wan otim en aye myero wan wacak loko kitwa i jami ducu ma wan otimo. Myero wacak loko tamwa kong wiye atir. Komedi ka ineno cac, lweny, yet, roro, adegadega, apokapoka en aye opong. Dul ma dano cako ki kombeddi Acholi-ni kicako me lweny, kicako me apokapoka, kicako me roro. Ento ne inongo jo ma gingeyo piny ma gin aye omyero gubed ka coko dano, ne inongo gin aye gitye ka timo jami ma kit meno. Lapiny lapiny kioro jo mukene ma ginongo ni wigi tye lakite, gicito giloko lok maraco. Pien ni kit ma an abedo ka wacone kwede, tek gin mo keken ma tye maber pi Acholi omyero kicwak. Man ka ineno lujwegi mogo gubedo ni omyero yub ma tye ninen ocakke lawol omyero obed pe. Ci oweko bene aniango ni jo neno-ni gin jo ma yam guneno ni Acholi bedo i Acholi aye dong oweko kilwongogi ni Acholi ento remogi kit ma Acholi mupe iye bene winyogi piyo piya ming ming ni. Ci dano pe owinj lokgi, ker kwaro tye acel keken ki rwedine wun wuneno lwak rwedi ma gitye-ni. Meno caa-ni, meno luyinya gwer ene gitye mere ka yelle woko kunu i nge dano. Ci gin ma wan kombeddi rwedi watimo, wan wabiwoto i te ker ki te ker ma dong ceng ca wacako ki lukung me cito ka bedo ki lwak me niang peko ango ma tye, kit omyero kikonygi ki pekogi-ni enoni. Ento pe wamito ni wacit ki tam ma dong wan oyubbe i wiwa ka wacit ka curone i wi lwak kun kare mogo nongo jami ma kit meno pe rwatte ki lwak ki lwak nyo ki mitigi ma gin gimito. Ci i mwaka ma bino-ni eni, wan wabibedo ka wot i te ker ki te ker wek wakatti ki yo ango ma nongo kiromo konyo kwede ki dano wek ka wacito bot gamente ducu pe te lokke ni deyo pa Acholi bedo gudo keken nyo bedo kit keken. Cito ka mukene. Amito amiwu bene ngec ni jalwo me Kenya gulwongo an kacel ki rwodi me Acholi ni omyero tum dwe ni eni wan ocit i kwergi macalo mwaa ki tye. Ento meggi ni kombeddi gitye ka kelo lwor mukene niko ducu. Ci amiti ka ao kunu akel bene tam ni lakodi yub ma kit eno me mwaka ma bino ne omyero obed i Uganda kany i Acholi i kabedo mo ma nongo wan oyero. En aye bene nino me deyo pa Acholi bibedo madit ma nongo loyo man. Man en ma wan otimo-ni, watemo mere atema ni omyero watim wek dano onge ni deyo pa Acholi tye pe oto. Pien jo mukene dong ocako tic kwede me yeto wan, me cayo wan ni nino deyo pa Acholi dong pe tiyo, dong peke. Ci watamo ni wayub mere manonok matitidi me nyutone ni tye, dok jo ma gin giyubo nino deyo pa Acholi pe jo mo mukene. Ento ker pa Acholi ki Gudi en aye giyubo nino deyo pa Acholi kit ma yam kimoko kwede. Dong amito agik lokka me pwoyo wun dano ma wubino kany nicakke wa lawor ki tin. Amito apwoyo jo mumiyo kony ducu ni weng. Amito apwo rwodi ma gua ki woko. Amito apwo jo ma gukonyo yub pi eni, jo me Opor lacen. Neko ducu oweko yubbe eni opong nicakke lawur nio kwede tin. Jo ma gidok iye ni oo kor obedo nining, kor obedo nining, meno megi kunnu wan okuro neno megi moni ka tye, ci gin bene gukati anen megi ka tye. Wan pe wacako yubbe eni tin, jami mukene aye obedo ariya, ci angeyo ni yubbe eni wabitic kwede. Wek tyen lok mukene ma wan waketo iye yubbe eni ene ni, ka wayubo yub kuman, waneno ki tyen lok moni. Ka bulu olo, ajog mogo ma wajugo matino kikony ki bulu. Ka obedo lok pa mon, ka ginongo ni kitimo gin mo moni, gilok lok pa mon kikony mon. Kono ka lok pa lutino matino kumeno, ka lok me two moni ma gwok ka tye i acholi kany bedo kumeno, ento pe bedo ni mere me galo wang myel ki jami mukene keken obikwako nyo kwako jami mukene nio ducu ma mako kwowa. Ci lok mukene ma aloko dong mapol pe, an apwoyo wun, abilok kwedwu doki i kare ma nongo mwaka cito ka tum, ento abilok kwedwu ma dwana kibicwalone i redio ki kabedo mapol. Apwoyo wunu, Lubanga ogwok wun ducu. Opwoyo tutwal, wadongo cigwa me pwoyo lawi rwode pi lok ma omiyo botwa. Watye ki latin ma orwenyo ki i Gulu City, kilwongo nyinge ni Tumwebaze Elvis. Ka ineno onyo ingeyo ka ma latin man tye iye, ci go cim i namba not abiro abiro aryo abongwen adek aryo abongwen abic abicel. Announcement for a missing child. The name is Tumwebaze Elvis. If you have seen or you know where the child is, please contact 0772 932956. Wa o i agikki me yub man, walego lumyel bwota gua malo i kor wer acel me lwoko lawi rwodi, kun gin weng gibiwot kacel me dore ka lawi rwodi bia me cito i gang ker. Ka wakelo yub man i agikki, Wacung ka manok ma pud peya kikweyo bul wek kong kiwer lubanga pa Acholi ka dong wadwoko lawi wodi ki bwola. Wapwoyo twatwal Bwola Okariba mutoka ma nongo okelo wele weng obino i lain kany wek oting dano. Driver ma nongo gutingo rwodi obino i lain kacel dong watingo welewa wadwokogi ki i kwara cene. Pe idong tye ka yuto winyo yutoko gin pe igwok cimmi, gwok bagi maber, mak jami-ni pe irweny gin mo. Pien wamito ibin kit ibino kwede mito ni gin mo marac otim in, dok bene yelle pe iwot keni, wot wun aryo mo kono. Oworo mono kom cano pe dano tye ni security gin tye maber, ento in ngat acel acel bene in wek security ni gwok pe ibed keni keni myero bedo tek tutwal. Mege. Award dong ma wacata. In dong o i agikkine program tye mutum wadwate wunu diki wamedde wunu ki subscribing ki channel man me Cam Maber Rwot kitye ka lwakone kombeddi caa-ni dong yub ma tye ogik Rwot oloko in iwinyo lokke bene kenyo ka ce in peya ineno no dok cen inen eno lok ma tye an apwoyo tutwal wun jo ducu ma watye ka nenowa wamedde ki nenowa wamedde ki cwako Tammy Ber TV diki nongo watye i bar kany dok ka piliwu yub kit atye wot kwede kore ki kore ki jami mukene ma wamako mukene wabicwalo vidio ne bene. Cok cok so bed ka kenyo kare ki kare. Pwoyo tutwal medde ki subscribing medde ki nenowa. Pwoyo tutwal wunen wunu wurwo apwoyo tutwal buto ber wun jo ma tye i buto wun jo kene pud wucito ki nino wun tye ka tic medde ki ticwu rwot tye ka dok adoka dong i ot man ma kilwongo ni gang ker meno kit macalo watye ka nenone kwede so mot mot warwatte wunu odiki apwoyo subscribing kede.